Iya, itu perampoknya. Awas dia bahaya, Kek. Jangan khawatir. Dia tidak akan bisa keluar dari lingkaran ini. Kita hanya bisa melihat dia seperti ikan yang ada di akuarium. Belah mana sih goanya? Harus pakai GPS nih. Main pegang aja pundak aja, emang aja supir angkot. Kenapa lu? Aduh. Aduh. Megangin pala takut hilang pala lu. Bukan. Ahe kayak ada ngerasa sesuatu deh. Hah? Sesuatu apaan? Ada yang kagak beres gitu Bang di rumah. Kan kita udah beres-beres rumah tadi pagi. Aduh, aduh, tuh kan perut aja sampai sakit nih. Lu peganginnya pala tapi bilangnya perut yang sakit. Emang apaan sih yang lupa? Lu lupa matiin kompor? Bukan. Matiin TV? Kita kan kagak punya TV. Matiin AC? Apa lagi AC, mau tidur aja biar adem ditiupin. Terus apaan yang kagak beres? Cicilan kita Bang belum beres. Jangankan cicilan, muka lu aja belum beres. Iya, iya. Ayo kita harus pulang Bang, perasaannya kagak enak. Lu apa-apa main perasaan lu sama gue lu? Apa perasaan lu? Jijik bajai. Ah. Yaudah, lu aja deh yang jalan duluan. Lah? Apa kagak mau jalan barengan? Ya, ntar aja ngintirin dari belakang. Nah, kagak. Abang aja duluan. Ya kalau aja duluan, jalan aja cepet. Ntar lu ketinggalan hilang. Yaudah, ayo duluan. Mau kemana sih duluan? Ngantri BPJS. Ya pulang lah. Emang kita kagak jadi ke pasar? Enggak, udah. Ntar ayah bikinin nasi goreng. Nasi goreng rasa apaan? Rasa yang pernah ada. Dah, apa-apa pakai perasaan. Perasaan mulu. Jijik aja. Yaudah kita pulang. Yaudah. Mau kemana sih? Nah, abang mau kemana? Rumah kita kan arahnya di sono. Yuk. Tuh, ayo. Tuh. Bodoh amat. Ayo. Waduh, orang kaya lagi mau jalan nih. Mau pergi piknik. Apa mau nganter engkong naik haji? Kita mau nangkep perampok. Ayo gabung. Kepala desa juga bentar lagi nyusul. Yuk. Maaf nih, bukan kita nggak mau gabung. Tapi dari tadi kita udah ngejar-ngejar rampok. Sekarang schedule kita mau ke sawah. Petani punya schedule juga ya? Ada dong. Ada waktunya buat kerja, ada waktunya buat sosialisasi, ada waktunya untuk keluarga, ada waktunya sendiri-sendiri. Itu namanya balance, keseimbangan dalam hidup. Wow, amazing bingit. Ya udah, ayo kita berangkat. Nanti kita kehabisan tiket. Hah? Kita mau ke Goa apa nonton konser ya? Ya udah, kita permisi dulu ya. Permisi. Iya. Kalau begitu, kalian lanjutkan saja perjalanannya. Aku akan ke gua duluan untuk mempersiapkan jebakan Raga Gading. Tuh kakek kemana? Kemana dia? Udah hilang aja. Ayo, udah. Ini pasti goa tempat para orang kaya nyimpen hartanya. Asik. Menang banyak kaya. Aku akan membuat lingkaran dari sini. Dia tidak akan bisa lolos dari sini. Hartanya mana? Nggak ada. Apaan ini? Kok ya nggak bisa keluar, Le? Kau telah masuk perangkapku, Rangga Gading. Kau mau mencuri harta yang ada di dalam goa, kan? Siapa kau? Aku kakek tokek. Sudah berulang kali kau kuperingatkan. Tapi peringatanku tidak bisa membuatmu sadar. Lepaskan ayah! Terus saja kau coba, kau tidak akan bisa keluar. Mama hipnotisku. Dinding kaca yang kubuat di sekelilingmu ini Tidak bisa ditembus oleh mustikamu itu. Ini dia goanya. Ayo kita masuk. Berapaan? Itu pepayanya matang. Wih, kirain apaan. Kek, itu perampoknya. Awas dia bahaya, kek. Jangan khawatir. Dia tidak akan bisa keluar dari lingkaran ini. Kita hanya bisa melihat dia seperti ikan yang ada di akuarium. Belah mana sih goanya? Harus pakai GPS nih. Ini nih. Nah, dia udah masuk jebakan. Emang enak, rasain lo. Eh, Kades tidak pendek. Awas lu ya. Awas apa? Hah? Kek, itu dia nggak bisa ngapa-ngapain kita kan? Tenang, dia tidak akan bisa keluar dari lingkaran kaca ini. Kayak kue lebaran dalam toples dong. Keluarnya kalau ada yang nyomot. Awas, dia mau hipnotis lagi tuh. Tenang saja, tidak usah takut. Batu mustika itu tidak akan berfungsi lagi. Mau coba lagi? Hah, coba nih. Emang enak. Au, au. Gila, sakit banget. Ada nggak, Bang? Pintu dibiarin nabrak aja nih. Ada. Si James, eh. Kok si James kagak ada di dalam? Bukannya dia lagi sakit eh? Tuh kan bener, Bang. Atau dia pura-pura sakit ya, Bang. Terus dia pulang nggak dijemput, datang nggak diantar. Emang jelangkung. Kalaupun dia mau pergi, harusnya dibilang terima kasih dulu kayak sama kita. Kagak ada sopan santunnya banget. Tapi kan kelakuannya sopan, Bang, sama kita. Tapi kok bisa begitu ya, Bang? Apa jangan-jangan dia penjahit? Penjahat. Orang yang kagak suka sama orang lain. Iya, penjahat. Ya udah ya, ngalah. Emang begitu. Itu jangan-jangan itu. Nggak mungkin, Bang. Orang di KTP-nya aja kerjaannya wira swasta. Ya mana ditulis penjahat pekerjaan di KTP ini ada-ada aja nih. Elah. Weka, Bang Topit. Aduh, kampak banget. Kompak. Hijau banget. Kayak apa? Sawi mie ayam. Lu mau dipuji. Kedua, Pada mau kemana? KUA. Kan udah nikah. Ya mau ke sawah dong. Kan kita udah pakai hijau-hijau nih. Mau bawa cangkul, bawa capi. Mau kemana, Bang? Ke sekolah. Pas banget ke sawah. Ini bawa orang-orangan sawah. Jam segini baru pada mau ke sawah. Tadi pagi kita beres-beres rumah, Bang. Dari ujung ke ujung kagak beres-beres. Elah, gede banget rumah lu kan ya. Kerja bakti. Lu ngeliat si James kagak? Hah, siapa, Bang? James. James. Ciri-cirinya gimana, Pak? Orangnya itu yang tingginya segini nih. Itu orang apa tanaman? Ya pokoknya yang agak bewokan gitu deh. Bawa gitar? Oh, emangnya Pak Haji Roma mau gitar? Oh, jangan-jangan Aye baru ingat. Jangan-jangan yang ditangkap sama kepala desa. Hah sih? Ditangkap. Emang si James salah apa? Eh, Bang, Mpok, dia itu perampok yang bikin rusuh kampung sebelah. Dia kaburnya ke kampung ini. Ah, masa? Mungkin. Pas saya menangkap dia tuh sama komplotannya, Ayu udah pasang jurus Bang mau kejepit, malah kabur tuh orang. Orang kagak caya nih. Caya, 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 caya. Tuh, Ayo bilang apa penjahat, kagak percaya lo. Ya udah kan emang kelakuannya baik sama kita. Dede cepetan ah. Ya. Ayo. Ntar abang tutup pintu. Bang, ini bener guanya nih. Cek dulu nih nomor rumahnya. Lu pikir komplek. Permisi, ada orang di rumah? Lo kata rumah. Permisi, permisi. Ini goa. Misi, ada yang mau pijit? Saya dukun pijit bayi nih. Bayi buaya, ngaco lu pada. Yaudah ayo kita pulang. Masuk dong, masa udah nyampe suruh pulang. Ayo. Ayo.